Bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp jing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông kiăng hăng tơlơi yơh lĕ. Ruă wê mơthưr kơ ană čar kơmar ta ƀuh kơ tơlơi mơdĕč mơdar phung Yuan. Ră anai lĕ ñu plư ƀing tơpul mă bruă ƀôn gum Liên Hợp Quốc kiăng mă kuing pia kơ lĕ anih lŏn čar Việt Nam. Laih dơ̆ng ñu ƀuăn krơ̆ng ƀơi anăp ƀôn gum, laih dơ̆ng ƀu hmâo ngă sat, laih dơ̆ng čăm piêng kiaŏ hăng tơlơi arăng phun trŭn ôh. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ayŏng adơi ƀôn sang, ta hmư̆ mơ̆, ƀôdah arăng tui mơ̆n tơ ñu. Yua anŭn tơpul mă bruă ƀôn gum hăng tơlơi lĕ glaĭ tơ ñu. Laih dơ̆ng arăng ƀu hmâo tui gưt, laih hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp ôh. Yua dah tơlơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Kơ tơlơi thực thi kơ luật nhân quyền, thực thi kơ luật bình đẳng, kơ tơlơi mơ̆ng tơlơi hrăm a đôč. Tơlơi phiăn tơ ñu tŭ ngă lĕ tŭ ngă đôč. Ƀu tơdah ñu lĕ ngă hiam laih, yua hơget ră anai lu mơnuih ƀôn sang Đêga lĕ đuaĭ pơ anih čar Thái Lan, ƀôdah anih Campuchia, lu mơkăn dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai hlâo kơmơi kiăng yơh lĕ, mơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, ƀôn sang anih tơčĕ. Sĭt nik tơlơi anai lĕ mơi kiăng ră tơlơi dơlăm hloh anai ñu mơi kăn thâo djăp lĕ mơ̆, jing mơi mă anai lĕ, tơlơi pơhing lĕ mơ̆ng đài RFA, hăng tơlơi mơdah, tơlơi rơwe. Brơi hăng pơhră, kiăng kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, lĕ thâo pơñen kơ abih bang bruă arăng kiă kriê arăng khăp kơ mơnuih ƀôn sang. Đêga ta lĕ yua mơnuih ta lĕ ƀu hmâo soh tơlơi phiăn tui hăng kơnuk kơna Yuan hmâo tui ƀuh. Yua hơget lĕ arăng tŭm kơ ta ƀu hmâo soh ôh, ta lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn met wa. Yua dah ta mơnuih ƀu djơ̆ di cư čar dih ƀôdah čar anai tăp kăt tăp năng nao gŏ lŏn Hà Nội ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi Y Quynh Bdap anai lĕ kơ ñu tŭ mă kiăng tuh prăk čar Thái, laih dơ̆ng rơkâo brơi hră mơar čar Thái, kiăng pia kơ lĕ Y Quynh Bdap. Samơ̆ kơnuk kơna čar Thái anai lĕ hiư̆m pă, bruă anŭn mơi ƀu thâo mă pia kơ lĕ ôh kiăng tơlơi phiăn Việt Nam brơi ôh. Tơlơi dưi ƀu djơ̆ mơ̆ng Việt Nam ôh, laih dơ̆ng tơlơi dưi kơ lŏn čar kơmơi pô. Pia kơ lĕ hă ƀôdah ƀu hmâo pia kơ lĕ, anŭn lĕ quyền kơmơi. Anŭn cộng sản hơnai lĕ ñu rŭng tăm yơh lăm lơ 8 blan 11. Tăm hlâo dih, kơ tơlơi ñu ngă hră, ñu ĭt djăp anih, kiăng brơi kơ lĕ Y Quynh Bdap. Akŏ ñu dih čih anai lĕ, chính phủ cam kết đối xử nhân đạo với ông Y Quynh Bdap khi dẫn độ về Việt Nam. Anai tơlơi anai lĕ chuyện của Rick kơ lĕ, met wa, tơlơi ñu plư anai. Hiư̆m pă lĕ, lu mơ̆ mơnuih tui tơ ñu. Ka ƀu lĕ ôh mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta Yuan iâu mất lòng tin với Đảng. Bơ ƀơi anih chiến trường Liên Hợp Quốc, arăng tơ hmư̆ mơhiăp kơ ñu. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, tơ ñu mơdĕč mơdar mă mơ̆ng thŭn. Mă mơ̆ng thŭn tơlơi nhân đạo anai lĕ, ñu lĕ mơ̆ng hăng thŭn 2001 lĕ truh ră anai. Nhân đạo mơai tăm yơh kơ tơlơi ưu tiên hàng đầu người Tây Nguyên bản địa. Samơ̆ abih bang bruă ƀu hmâo. Anŭn arăng trŭn, lĕ arăng ƀuh. Tơlơi ñu hơdip, ñu kơnơ̆ng lợi dụng mơnuih, plư kơ ană ƀôn sang Đêga đôč. Ñu ngă jơlan, ñu kiăng tŭ mơnơ̆ng mơnuă ñu, mơ̆ng miền Bắc lĕ pia sang anŏ, laih dơ̆ng ñu kiăng tŭ dram gơnam, lĕ kơyâo, tŏ pơtâo, laih djăp gơnam yôm, pia kơ lĕ lŏn čar ñu dih đôč. Ñu lŏn čar Tây Nguyên ta lĕ ƀu djơ̆ lŏn čar kơ ñu kiăng tŭ mă ôh, ñu kiăng nao pơrai đôč met wa. Anŭn hơnai ñu ƀu thâo nao ngă ôh, hơnai ană čư̆ čan ñu lu laih, laih kơnung djuai ñu lu laih, nao mŭt nao gŏ lŏn ala ñu čăm piêng djai tơ ană ƀôn sang ta. Tui Y Trương Ni ih ƀuh mơ̆, kơ tơlơi juăt hăng Yuan mơ̆, laih dơ̆ng mă bruă hăng Yuan. Truh hmâo bruă tơlơi ñu pai hiư̆m pă, pơčăm taih hăng mŭt yơh, laih dơ̆ng mă thŏng tlŏ tơkuai djai. Anŭn Jrai ta hmâo mơ̆ tơlơi tơngia tơlơi anŭn, Jrai ta hmâo. Ta khă đet ka dih ka anai ayŏng adơi ta kơnơ̆ng ta pơhiăp ƀôdah taih mă hơwăt đôč. Samơ̆ Yuan hiư̆m pă, taih djai laih ăt mă thŏng ăt tlŏ tơ mơ̆. Yua anŭn pơčeh Yuan ñu thâo khăp kơ ană ƀôn sang ta ôh. Anŭn anai tui ñu yap chính phủ Việt Nam trong văn bản trả lời Liên Hiệp Quốc đã trấn an nhiều lo ngại của ông Y Quynh. Cộng đồng quốc tế, Liên Hợp Quốc đã trấn an lo ngại của ông, cộng đồng quốc tế về khả năng nhà hoạt động người Ê Đê Y Quynh Bdap sẽ bị đối xử vô nhân đạo khi bị đưa về nước. Laih dơ̆ng tơlơi ƀing arăng lĕ kơ abih bang bruă hơdră, tơdah pia kơ lĕ Y Quynh Bdap, laih dơ̆ng arăng huĭ pơmă, yua dah arăng ƀu hmâo kơnang sĭt ôh tơlơi pơhiăp kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu tŭ mă ngă sat ră anai. Anŭn akŏ ñu anai čih dơ̆ng thư gửi các thủ tục đặc biệt về nhân quyền của Liên Quốc đề ngày mùng 8 tháng 11 2024 và mới được công bố ngày mùng 9 tháng 12. Việt Nam cam kết đảm bảo các quyền của Y Quynh Bdap trong quá trình dẫn độ, tuân thủ luật pháp Việt Nam và các điều ước quốc tế và Việt Nam là thành viên. Với việc cam kết đối trả thù hoặc đối xử vô nhân đạo. Anŭn ñu lĕ ñu cam kết pih pang bruă hơdră, laih dơ̆ng ngă sat ƀôdah kiăng ngă lum nĕč, laih dơ̆ng ƀu hmâo tơlơi anŭn ôh. Yua hơget lĕ, tơlơi ñu trả lời mơ̆ng biên bản anai lĕ, mơ̆ng tơlơi pơhiăp hră mơar lĕ, jing tơlơi arăng ƀu yua ôh kơ tơlơi tŭm hră mơar kơ ñu mơdah. Laih ñu mơit kơ arăng lăm lơ 9 blan 12 hrŏm dih. Phrâo hlâo dih, lơ truh blan 11. Arăng pơdah samơ̆ arăng lĕ tơlơi ñu lĕ arăng ƀu tŭ ôh tơlơi phiăn kơ ñu brơi. Yua hơget lĕ, yua kơ tơlơi anŭn yơh, tơdah ñu lĕ, ñu nhân đạo laih. Tơdah kơ ñu ƀu hmâo ngă sat ôh, yua hơget pă Việt Nam hơnai lĕ ñu dŏ krư̆ mơnuih ƀing rơkâo tơlơi đaŏ hăng tơlơi keh găl. Laih dơ̆ng ƀing krư̆ ƀing Yuan ñu, tơpul khối 8406, mă bruă hăng tơlơi đaŏ, ƀing thông tin báo chí ñu dŏ krư̆ lu mơnuih ƀing Yuan ñu rơkơi. Ƀai jai kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ñu ngă phara tăm yơh. Yua anŭn tơlơi mơ̆n pơhing mơdah anai lĕ met wa ƀôn sang ih ƀuh laih, ƀuh hră tơlơi Yuan thư anai lĕ. Tui Y Quynh Bdap ñu ƀu dưi pơhiăp lĕ ôh. Yua dah hmâo lu ayŏng adơi ta, met wa, ană tring, plơi pla tơña anai hiư̆m pă Y Quynh anai lĕ arăng pơhiăp lĕ. Anŭn arăng ƀu hmâo pơhiăp lĕ ôh. Yua dah arăng pơhiăp lĕ arăng thâo. Tui hăng ƀing Yuan anai lĕ, thế giới mất lòng tin laih với Đảng Cộng sản Việt Nam. Ka ƀu lĕ người dân tộc Việt Nam. Thế giới hơnai arăng ƀu chấp thuận ôh, arăng ƀu tŭ ôh kơ pih pang bruă kơ ñu ngă. Anŭn tơlơi hơdră anai dơ̆ng lĕ lăm trong phiên tòa tháng 1 năm nay, ông Y Quynh bị kết tội khủng bố, vắng mặt, mức án tù 10 năm. Căn cứ vào bản án này, chính phủ yêu cầu Thái Lan bắt giữ, trục xuất ông về nước. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu phat mơnuih laih dơ̆ng phat đĭ tui Y Quynh Bdap. Ƀu ƀuh pô ôh laih dơ̆ng tơm 10 thŭn. Yua hmâo tơlơi 10 thŭn anai yơh kiăng rơkâo kơnuk kơna čar Thái kiăng pơhiăp lĕ Y Quynh Bdap hăng tơlơi phiăn luật ñu. Samơ̆ giữa tháng 6 vừa qua, ông bị cảnh sát Hoàng gia bắt giữ và tòa án hình sự Bangkok đã ra quyết định cho phép dẫn độ ông Y Quynh Bdap Việt Nam. Ông đã kháng cáo và hiện vẫn đang mă kiăng tơlơi phiăn tơdah ƀu ƀuh ôh. Kơnuk kơna Thái ñu thâo ƀuh ôh tơlơi bruă hơdră Y Quynh Bdap sĭt nik ñu pơhiăp lĕ. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă arăng ƀuh lu mơ̆ng thế giới anai lĕ arăng kơtưng brơi, laih dơ̆ng arăng plah brơi kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan hmâo ngă sat kơ ta, tơ ñu đuaĭ mơnuih sa dua tơ Y Quynh Bdap anai lĕ jing mơnuih ñu yap Liên Hợp Quốc chấp thuận mơnuih tị nạn laih. Tơdah mơnuih ƀu hmâo tị nạn ôh, anai ñu có thể tui ñu pơhiăp lĕ. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, jing hăng tơlơi găl, ƀu hmâo tui pơhiăp lĕ ôh. Yua dah mơnuih tị nạn anai lĕ, yua dah Y Quynh Bdap, ñu mơnuih pơkơdơ̆ng hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih. Ƀu hmâo tui kơnuk kơna yua tơm tơlơi soh lĕ khủng bố, ƀôdah yua sử dụng, ƀôdah kơ cầm đầu tui ñu hiăp, ƀu djơ̆ ôh met wa. Anŭn tơlơi anai lĕ Jrai New Free bơni tơlơi čun pih pang, bơni tơ ih hmâo sem lăng kơ mơi tơlơi čun. Tơdah ƀing ih kiăng lăng klă hloh kơ tơlơi pơhing, kơ tơlơi Jrai New Free anai, brơi ih sem lăng grăp brơi mông. Mơi ƀuh kơ tơlơi mơdah đĭ, tơlơi phrâo, hăng tơlơi mơthưr ană ƀôn sang kơčăng rơmang. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ bruă lŏn čar, laih dơ̆ng kơ ană ƀôn sang Đêga ta hăng tơlơi pơlir, pih pang bruă brơi ta thâo pơñen, ta anăm rŭng răng, anăm hmư̆ tơpul adih, anăm lăng tơpul anai ôh. Yua mơ̆ng tơpul lĕ Yuan ñu lu tơm lu mơneč. Hơnai ƀuh Yuan Việt Nam hơnai, laih dơ̆ng ñu lợi dụng cơ hội, đa anai čuă ngui ta, đa anai tơdŏ pơ Mi dih anai djru ta mơ̆n, laih dŏ pơ Thái ñu kiăng tơña ta sem lăng anih dŏ ta, tăp năng ñu djru kiăng lĕ hrăm hră ană biă hrăm hră ar. Tơlơi anai ñu ƀlŏr ƀlŏr đôč. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, tơlơi pơhiăp ñu lĕ ñu kiăng mih mơnăp đôč, pơtlon lĕ ñu kiăng djai ta met wa. Anŭn mơi mơtă mơtăn tơ anŭn tơlơi yơh lĕ anai. Mông anai mơi hŏk mơak pih pang ayŏng adơi plơi pla mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui mơi mơ̆ng ta kơt ôh. Čuh lŏm tơ ih dŏ tơlơi tơnap tap, tơlơi rŭng răng. Tui Y Quynh Bdap ră anai, arăng hmâo pơhiăp lĕ ôh. Mơ̆ng anai prăp Laih dơ̆ng arăng kiăng pia đuaĭ kơ ñu mơ̆ng Thái Lan, pia nao anih čar tač rơngiao. Bơni ƀuôn sang khăp ing sem lăng črê ni bri.